สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. A tcuhˉ laˬ leh laˇ ve mehˍ. Yaˇ a ca g'awˬ hk'awꞈ chehˇ leh. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw laˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Yaꞈ nyi hk'aoˍ ka mui a hpawˇ ve hk'aoˍ na ve hk'aˬ hk'e k'ai le. Aˬ miˍ tsuhˆ jaˇ le yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ lehˬ, aˬ miˍ tsuhˆ jaˇ ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Aˬ maˇ kaˇ kaˇ te ngaˬ ceh ngaˬ yaw leh ngaˬ ceh kaˇ law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ naˉ le nawˬ hui maˇ kaˇ law k'o. A lo yaꞈ nyi kaꞈ sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve hawˉ jaˇ ve sa taˇ le. A lo yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ yoˬ mehˍ. Teˇ hkui-eˬ law daꞈ a shaˍ le, chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ teˇ hkui-eˬ law daꞈ a shaˍ. A lo aˉ meh haˉ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a laˇ ve k'oˆ ma, mvuhˇ hteˇ la paˆ awˬ teˇ nyi naˍ liꞈ kaꞈ gaˬ awˬ hehˉ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a laˇ. Hk'e te leh, yaꞈ nyi zuhꞈ muiˉ geuꞈ ve cawˬ ehˉ mehˆ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi kanˉ maˇ jaˇ leh awˬ maˇ g'a zuhꞈ naˉ le, kanˉ maˇ jaˇ leh. A lo kanˉ k'o kaꞈ maˇ hpehˇ tehꞈ aˉ k'o hk'e te te tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, chaw paˉ oˇ paˉ ve sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te laˬ ve k'oˆ ma, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, a maˇ le k'oˆ piˇ ve le. Hpu teˇ meunˍ baꞈ meh aˉ g'a-oˬ k'oˆ daꞈ ve k'oˆ leh yawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Heˍ le, g'awˬ daꞈ maˇ g'awˬ daꞈ kaꞈ sa taˇ law na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Taˇ diˇ daꞈ mehˍ, taˇ diˇ daꞈ. G'a maˇ g'a ve chaw law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ naˉ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายก kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. นายก shehˆ chi g'aˇ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi aˉ yaˇ yuˬ ce-oˬ mehˍ. นายก shehˆ chi g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ yaˇ yuˬ ce-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o, shehˆ chi teˇ g'aˇ, shehˆ chi teˇ g'aˇ ve g'a k'awꞈ leuˆ ve naˉ le teˇ pawˆ. Le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ yaˇ ca g'awˬ chehˇ leh aˬ, aˉ hk'awꞈ kaꞈ meuˇ maˇ gaˬ la laˇ ve. Sa taˇ kaꞈ peh a naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ. นายก maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le, นายก maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o g'a k'awꞈ leuˆ ve naˉ le maˇ cawˬ law k'o. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ heˆ k'o, suhˉ 15 nyi 16 nyi chi awˬ, นายก le ngaˬ hui ceˇ mehˍ laˬ tuˬ te a ve k'oˆ ma maˇ laˬ-oˬ ceˇ le. นายเศรษฐา le maˇ heˆ k'o ceˇ mehˍ laˬ tuˬ te a ve maˇ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ. นายก aˉ yaˇ ce-oˬ leh maˇ laˬ-oˬ ceˇ le. Maˇ heˆ k'o suhˉ 15 nyi 16 nyi le ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo นายก, นายก naˉ le awˬ peuˬ laˇ ve นายก awˬ piˍ naˉ, shehˆ chi g'aˇ teˇ g'aˇ yawˇ laˬ k'oˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve aˉ yaˇ ce-oˬ ve htaꞈ pa taw le maˇ laˬ-oˬ ceˇ. Maˇ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Awˬ hk'e le sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Taˇ g'awˬ daꞈ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ g'awˬ daꞈ mehˍ le. Taˇ g'awˬ daꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ kaꞈ taˇ diˇ laˇ heꞈ. Ngaˬ kaꞈ sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ peuˬ leh. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ k'oˆ kaꞈ, poˬ k'ai ve vaiˇ ve cawˬ mehˆ. A ma kaꞈ te a maˇ taˇ le, iˉ naˍ liꞈ kaꞈ k'awꞈ hpaˇ awˬ lawn. A lo lo. Vaiˇ jaˇ, vaiˇ jaˇ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ guiˇ ve a k'oˆ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, chaw pawˆ kaꞈ pa haˉ k'awꞈ cawˬ laˇ ve. Awˬ hk'e awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ awˬ lawn le, awˬ hkawˇ chehˇ a nyi leh. Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaˇ daꞈ awˬ lawn mehˍ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˉ, YouTube hpawˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ, YouTube hpawˇ ve hk'aˬ hk'e kaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Zuhꞈ maˆ maˆ ve hk'e yoˬ le, viˇ htehˍ yoˬ. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o zuhꞈ maˆ maˆ ve kaꞈ dawˇ ve le, vaiˇ jaˇ le a ma kaꞈ a loˬ. Vaiˇ jaˇ mehˍ. OK, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ le. Taˍ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui sheˍ YouTube hpawˇ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ. YouTube paˇ-oˬ, YouTube paˇ-oˬ teˇ hkui sheˍ mehˍ. YouTube paˇ-oˬ kaꞈ kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ. Oˇ, awˇ ha hpaˆ taˆ la-oˬ law YouTube paˇ-oˬ kaꞈ awˬ bon jaˇ. Oˇ hoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ pawˆ pawˆ hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ le a. Ceˇ maˬ viˉ awˬ, mvuhˇ yeˬ teˇ hkui teˇ hkui laˬ ve yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ jaˇ le ceˇ maˬ viˉ awˬ. Mvuhˇ cha kaꞈ lehˬ mawˬ le teˇ hkui teˇ yaꞈ. OK, YouTube paˇ-oˬ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ-oˬ law mehˍ. OK, taˍ yoˬ le naˍ liꞈ awˬ yanˇ maˇ law laˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ puiˉ jaˇ le. Laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ leuˉ jaˇ e ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ htuꞈ ve, miˬ paˆ ve, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve kaꞈ laiˉ hpawˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ leh le, zuhꞈ kuiˬ lehˬ lehˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw laiˉ g'aˇ law k'o, yehˬ hk'aw iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, zuhꞈ kuiˬ kaꞈ caˇ maˇ g'a, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ suꞈ saꞈ ve htaꞈ pa taw g'a hpaw toˇ leh, le chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'a caˇ paˍ k'oˆ e g'a caˇ le, maˇ g'a caˇ paˍ k'oˆ e maˇ g'a caˇ le, chaw yaˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te taˍ ve awˬ bon kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, g'a taˍ ve awˬ bon kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Facebook Messenger hpawˇ le โทรศัพท์ maˇ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ, sa taˇ paˇ awˬ haꞈ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, taˇ te keu a laˇ le. โทรศัพท์ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ te k'o tawˇ kaꞈ yaw, sa taˇ kaꞈ nyi cawˇ te a laˇ k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o, tawˇ kaꞈ yaw yaꞈ e la ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw, tawˇ yaw chehˇ a htaˇ awˬ bon te leh le Messenger hpawˇ kaꞈ a ciˉ taˇ te keu a laˇ sheˍ le. A ma cawˬ kaꞈ teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ peuˬ a laˇ htaˇ, te loꞈ la laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, hiˉ ha pa awˬ gu ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ teˇ chi awˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ kaꞈ nyiˇ hinˉ nyiˇ chi awˇ hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh awˬ k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve laiˉ law cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ law na ve sa taˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ piˍ pa k'ai tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve le sa taˇ kaꞈ laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ a tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ laiˉ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga pehˬ piˇ laˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ teˇ hpawˇ tawˆ leh awˬ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o le, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˉ lawˉ peuˇ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ yaꞈ nyi 14 nyi taˍ leh 20 nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ law k'o le, chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ huiˍ la leh, Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ meuˆ loꞈ e chehˇ ve yoˬ. Te leh kaꞈ Laˇ mvuhˇmiˬ te leh le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ huiˍ e chehˇ ve ceˇ. Leh le teˇ yanˇ law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hehˇ taˆ la chehˇ ve ceˇ. Le 16 nyi taˍ leh 18 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw loꞈ la leh iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a la hk'e 2 meˆ hk'e hehˇ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อน ฮอปเปิน k'oˆ ve teˇ diˬ kaꞈ le, nawˬ awˬ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ loꞈ e tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ huiˍ e oˬ ceˇ mehˍ. 16 nyi taˍ leh 17 nyi hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ yoˬ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ choˬ paˉ oˇ paˉ lo hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve le k'oˆ k'o, nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le 100 ve aꞈ 70 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60 เปอร์เซ็นต์, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40 เปอร์เซ็นต์, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 40 เปอร์เซ็นต์ leh กรุงเทพ hpawˇ 60 เปอร์เซ็นต์ maˇ awˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ loꞈ la ve ceˇ. Le กรุงเทพ hpawˇ law k'o, hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi teˇ puiˉ lehˬ ponˬ laˇ k'oˆ k'o le maˇ peuˬ taˍ heˆ mehˍ le. 20 nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ 60 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 70 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ ceˇ. Te leh le a ciˉ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ ve awˬ 16 nyi taˍ leh 17 nyi le 70 เปอร์เซ็นต์ te leh 80 เปอร์เซ็นต์ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law ceˇ. Le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ 16 nyi taˍ leh 20 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh teˇ kaꞈ tiˉ tiˉ mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ awˬ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve บ้านแม่โกปี le แม่โกปี k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ kaꞈ nyiˇ nyi gaˬ awˬ ceˇ k'oˆ ma le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh g'a meuꞈ jehˇ chehˇ ve le awˬ lawn k'o, hk'aˆ hk'awꞈ hkaˇ ve law k'o kaꞈ le awˬ baˬ awˬ k'awꞈ tawˆ la maˇ gaˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baˬ peuˬ leh awˬ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le hk'aˆ hk'awꞈ hkaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˆ la leh vuiˬ caˇ la maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ leh g'a meuꞈ jehˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Nyiˇ nyi gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le 400 g'aˇ hpaˆ le hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo k'aˉ taˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ haˉ le taˍ haˉ teˇ hpaˍ loꞈ e leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh ga piˇ k'ai chehˇ awˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ loꞈ e haˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le loꞈ e haˍ jaˇ ceˇ mehˍ le ga daꞈ tuˬ ve kaꞈ naˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ ga tawˆ la tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Chi kaꞈ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ chi teˇ hkui ve awˬ yaˇ le อำเภอขุนยวม teˇ tawn hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh, iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve yoˬ. Leh le chaw kaꞈ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu ve ceˇ, a pi chaw mawˇ ma teˇ g'aˇ le 65 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ, ti mi hk'aw k'ai te leh awˬ le yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ a laˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu leh le chaw kaꞈ teˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ha k'aˉ jaˇ le iˉ kaˆ htuꞈ ve le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ nyiˇ nyi gaˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ g'a caˇ ve le g'a meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le tawˆ la kaꞈ maˇ gaˬ naˉ, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh yaꞈ k'aw co teˇ hpaˍ kaꞈ luˉ baˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ baˬ awˬ ve chaw kaꞈ awˬ hk'aw loꞈ e leh ga piˇ ve kaꞈ haˍ jaˇ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ chi teˇ hkui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yoˬ. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le nuˇ awˬ เชียงราย hpawˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ e shaˍ. เชียงราย hpawˇ law k'o kaꞈ mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ le mehˍ sehˉ lawˬ iˉ kaˆ luˉ kaꞈ g'awˬ luˉ yaꞈ la leh, yaꞈ shawˉ mvuh hte la paˆ teˇ naˍ liꞈ htaˇ ceˇ k'oˆ ma, chaw paˉ awˬ le mehˍ sehˉ awˬ ตลาดสายลมจอย k'oˆ ve naˉ le mehˍ sehˉ tcuh chaw paˉ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ ve ceˇ. Le hkui ciˉ k'waˍ ceh ceh aˬ laˬ hk'e teˇ meˆ meˆ hk'e taˆ la ve ceˇ mehˍ. Nehˬ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o, te aˉ leh kaꞈ le nuˇ awˬ ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ taˍ chi liˇ tcuh kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ ceˇ. Yaꞈ k'aw kaꞈ kaˇ yehˉ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ maˇ k'oˆ, ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chi teˇ pawˆ law k'o sehˆ pawˆ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le mehˍ sehˉ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve le Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ maˇ k'oˆ, ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve te leh kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ mehˍ sehˉ awˬ hawˉ awˬ le mvuhˇ hawˉ nehˬ kuiˬ awˬ te hk'aˆ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ. Leh le ti mi caˬ ti a ve kaꞈ nawˉ e daꞈ jeuˇ e hpehꞈ awˬ ve kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ leh ngaˇ nawˉ po hk'e le hpehꞈ leh le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nuˇ awˬ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ lawˬ lonˉ mehˍ sehˉ g'uiˬ lonˉ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Te aˉ leh kaꞈ le mvuhˇ awˬ จังหวัดลำปาง le mvuhˇ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ ศูนย์เด็กเล็ก awˬ hk'aw lo kaꞈ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve htaꞈ pa taw luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve ceˇ mehˍ. Te leh kaꞈ le nuˇ awˬ เชียงราย hpawˇ kaꞈ อำเภอเวียงแก่น teˇ tawn hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ chi ve htaꞈ pa taw, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ kaꞈ maˇ gaˬ leh, aˬ miˍ ไฟฟ้า tcuhˉ teh kuiˬ awˬ ti kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ ไฟฟ้า tcuhˉ teh kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ ve htaꞈ pa taw le peuˬ laˇ ve teˇ haˉ awˬ hk'aw lo naˆ fiˉ naˆ hoꞈ le aˬ miˍ kaꞈ maˇ g'a yehˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ miˬ yaˇ yehˬ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh miˬ kaꞈ paˆ keu laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ม้ง chaw nuˇ awˬ เวียงแก่น hpawˇ chehˇ ve k'oˆ ve naˉ le, oˇ a suhˉ teˇ haˉ chaw awˬ e awˬ nyi leh yawˇ kaꞈ meuˇ a maˇ zuhꞈ leh ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh aˉ hk'aw chehˇ a ve ceˇ, po htoˇ yehˬ na paˉ awˬ miˬ paˆ keu laˇ ve ceˇ, yehˬ hk'aw hpaw tawˆ la gaˬ leh, chaw tuˉ k'o maˇ suhˍ maˇ naˍ naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yehˬ teˇ hpaˍ miˬ paˆ tiˍ leh le luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ chi teˇ pawˆ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ luˉ laˬ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ g'a hpehꞈ k'ai taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ law na jaˇ ve le sa taˇ g'a kaˇ ve ceˇ, awˬ tehˬ naˍ maˇ awˬ tehˬ naˍ dawˇ leh le ngaˬ geh awˬ k'awꞈ te laˬ leh na laˇ ve k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ k'oˆ leh, na yawˇ sheˍ htaˍ mehˍ maˇ g'a te k'oˆ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ te laˬ ve le yaꞈ nyi sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le, yaꞈ nyi 3 naˍ liꞈ htaˇ le, suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ na yawˇ sheˍ htaˍ le, yawˇ geh awˬ kanˉ te paˍ le รัฐมนตรี teˇ g'aˇ htaꞈ aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh รัฐมนตรี chi teˇ g'aˇ chaw le, รัฐมนตรี te tuˬ ve yawˇ ve คุณสมบัติ k'oˆ ve naˉ le cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ na yawˇ chi รัฐมนตรี chi teˇ g'aˇ htaꞈ aˉ yaˇ tcuhˉ piˇ ve htaꞈ pa taw le, suhˉ jehˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn taˍ loꞈ e ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi suhˉ jehˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ g'aw tawˆ a laˇ ve yoˬ le. A laˬ hk'e 3 naˍ riˍ a ciˉ teˇ hpaˍ le, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo le ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ cheˆ taˍ ve liꞈ g'aw tawˆ la laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui le นายกเศรษฐา naˉ le นายกเศรษฐา ve le รัฐมนตรี ve aˉ yaˇ k'ehˆ teh piˇ ve ceˇ le, yuˬ ci piˇ ve naˉ le นายกรัฐมนตรี ve piˇ htawˆ htaꞈ le g'a yaꞈ la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย teh taˍ ve htaꞈ yaꞈ ve htaꞈ pa taw le นายกรัฐมนตรี maˇ g'a te-oˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายก cawˬ laˬ ve lehˬ le, นายก awˬ piˍ naˉ le นายกเศรษฐา lehˬ 30 g'aˇ teˇ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui นายกเศรษฐา นายก maˇ g'a te-o naˉ le, นายก awˬ piˍ k'oˆ loˬ naˉ le นายก awˬ piˍ g'a k'oˆ ve le, เศรษฐา le นายก awˬ piˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ le เศรษฐา htaꞈ yuˬ ci piˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ ci-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o นายก maˇ cawˬ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายก g'a cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le gaˬ la tuˬ ve le chi teˇ ha pa 8 ha pa 16 nyi htaˇ law k'o le รัฐสภา awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh นายก k'awꞈ leuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui นายก leuˆ hpehꞈ ve naˉ le นายก te hpehꞈ ve hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ baˬ ve chaw loꞈ la leh ca te la hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ le. Chi teˇ hkui นายก te hpehꞈ ve hkawꞈ g'aˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le นายก leuˆ hpehꞈ ve naˉ le hkawꞈ g'aˇ cawˬ taˍ ve chi le hkawꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ law mehˍ le hk'a peu-eˬ suhˍ g'aˇ cawˬ ve law le. Leuˆ hpehꞈ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ ve chaw chi ve awˬ leuˉ law k'o maˇ hpehꞈ le. Awˬ lawˉ teˇ g'aˇ law k'o พรรคเพื่อไทย naˉ le แพทองธาร le, maˇ heˆ teˇ g'aˇ law k'o ชัยเกษม ceˇ le. Chi kaꞈ พรรคเพื่อไทย le พรรคเพื่อไทย nyiˇ g'aˇ cawˬ law mehˍ le ชัยเกษม leh แพทองธาร le. Hk'e te leh ภูมิใจไทย law k'o อนุทิน naˉ le, พลังประชารัฐ law k'o le ประวิตร le, รวมไทยสร้างชาติ law k'o le ประยุทธ์ naˉ le. Peuˬ aˉ leh รวมไทยสร้างชาติ chi nyiˇ g'aˇ cawˬ ve law le พีรพันธ์ kaꞈ teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh ประชาธิปัตย์ law k'o จุรินทร์ le. Hk'a peu-eˬ suhˍ g'aˇ hk'e cawˬ ve yoˬ le นายก te hpehꞈ ve. Hk'e k'o g'a leuˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Gaˬ la tuˬ ve chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yoˬ le 16 nyi cawˬ ve naˉ le 16 nyi 8 ha pa awˬ hk'aw lo 10 naˍ riˍ htaˇ le รัฐสภา awˬ hk'aw lo สส สว teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kuˬ hpawnˬ leh le teˇ pawˆ นายกรัฐมนตรี 31 g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ ceˇ le เศรษฐา ทวีสิน awˬ ta naˉ le นายก g'a k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o 16 nyi 8 ha pa le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo yoˬ 10 naˍ riˍ htaˇ le รัฐสภา awˬ hk'aw lo สส teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh นายกรัฐมนตรี k'awꞈ leuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve le เศรษฐา kaꞈ ce-oˬ leh awˬ เงินดิจิทัล 10,000 baꞈ ve hpu chi kaꞈ maˇ g'a-oˬ hehˉ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ na nyi hkawˇ hk'a biˇ-ehˍ cawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve เศรษฐา k'ai-oˬ k'o hpu 10,000 kaꞈ k'ai-oˬ ve hehˉ mehˍ maˇ g'a-oˬ ve hehˉ k'oˆ leh le hk'a caweh dawˇ haˍ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o law-a ve naˉ yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve เศรษฐา k'ai-oˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le นโยบาย chi mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hpu 10,000 baꞈ piˇ laˇ ve chaw k'awꞈ caˉ leh te k'ai laˇ k'oˆ ve naˉ le maˇ-oˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ chi hk'e te dawˇ law ve ceˇ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ te k'ai g'a tuˬ naˍ maˇ te k'ai g'a ve naˍ le chi teˇ hpaˍ chaw พรรคเพื่อไทย le chehˇ-a heˍ ve htaꞈ pa taw le โครงการ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ le พรรคเพื่อไทย naˉ le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต chi le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย piˇ laˇ ve hk'aˇ suh le te k'ai g'a ve hk'aˇ suh k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o g'a tuˬ naˍ maˇ g'a tuˬ naˍ le k'oˆ maˇ g'a sheˍ naˉ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui นายก kaꞈ maˇ leuˆ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw le, นายก kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le, chi teˇ hkui hk'e k'o g'a lawˬ a heꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ law na mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ เปอร์เซ็นต์ g'a tuˬ ve leh maˇ g'a tuˬ ve hk'aˬ hk'e hehˉ le k'oˆ k'o, k'oˆ maˇ g'a le. Ngaˬ kaꞈ k'oˆ cheˆ maˇ g'a mehˍ le. Awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ka mui awˬ hpawˇ laiˉ ceuˬ pa haˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui sa taˇ hpawnˬ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, พรรคเพื่อไทย tuˉ k'o k'oˆ ve naˉ le k'awꞈ caˉ leh le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10000 บาท ve chi lehˬ le k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ te hpehꞈ g'a tuˬ naˍ maˇ g'a tuˬ naˍ le chi ve awˬ k'oˆ maˇ g'a heꞈ naˉ le. Laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ ve awˬ เศรษฐา le นายก awˬ piˍ chi ce awˬ lawn k'o, hpu 10000 baꞈ ve kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh awˬ mehˇ ve yoˬ hehˉ. Oˇ hk'e te dawˇ haˍ ve law le k'oˆ maˇ g'a le teˇ ceuˬ le le kaꞈ piˍ pa k'ai puiˉ ve yoˬ. Maˇ heˆ law k'o, sawˉ le 15 nyi 16 nyi law k'o kaꞈ, นายเศรษฐา kaꞈ นายก awˬ piˍ kaꞈ naˉ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ te a ve k'oˆ ma hk'e te k'o, หน่วยงาน le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo สื่อมวลชน teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ aꞈ haꞈ yuˬ tuˬ naˉ le, สื่อ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ha te tawˆ tuˬ hk'aoˍ te tawˆ tuˬ naˉ, awˬ ti teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu poˬ ve k'oˆ ma yaꞈ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi suhˉ diˬ kuiˬ saˉ naˉ le ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'awˇ g'aˇ ve law le, k'awˇ g'aˇ ve law le hk'e k'o, k'awˇ g'aˇ ve law le hk'e k'o, ngaˇ g'aˇ, ngaˇ g'aˇ k'o, เศรษฐา naˉ le, yaꞈ ve นายก maˇ g'a te-o k'oˆ leh le oˇ paˆ awˬ meh kuiˬ ve naˉ hk'e k'o, awˇ g'aˇ law k'o, maˇ yaꞈ k'oˆ ve naˉ le hk'e te leh, yaꞈ ve k'oˆ ve hpawˇ meh ngaˇ maˬ k'ai ve htaꞈ pa taw le yaꞈ nyi ศาลรัฐธรรมนูญ awˬ hk'aw lo suhˉ jeˬ tawˆ la ve lehˬ le นายก awˬ piˍ naˉ le นายกเศรษฐา awˬ piˍ นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ htaꞈ ce la heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ พรรคเพื่อไทย tuˉ k'o cawˬ a heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ พรรคก้าวไกล maˇ cawˬ mehˍ le ก้าวไกล ce tiˉ leuˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ก้าวไกล awˬ moˍ law k'o naˉ le peuˬ laˇ htaˇ ศาลรัฐธรรมนูญ suhˉ jeˬ tawˆ la ve hk'aˇ suh naˉ le yawˇ hui ve teˇ พรรค hk'a peu-eˬ kaꞈ คณะกรรมการบริหาร le hk'a peu-eˬ kaꞈ 16 hk'e le mvuhˇmiˬ hpawˇ ka mui a hpawˇ maˇ g'a liꞈ ve yoˬ le. Suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ suhˉ jeˬ cheˆ piˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, เศรษฐา ve awˬ lawn chi kaꞈ suhˉ jeˬ peuˬ laˇ k'oˆ k'o laiˉ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la tuˬ heˆ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ka mui a hpawˇ g'aꞈ nyi gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ nyi g'aꞈ na hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ka mui a hpawˇ nyi jaˇ leh dawˇ maˇ jaˇ leh g'uˇ e lawˬ lawˬ le caˇ maˇ gaˬ dawˬ maˇ gaˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a oˇ hk'e taw taw taˇ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, a shu teˇ g'aˇ นายก g'a te kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kanˉ g'a te caˇ ve mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ นายก te kaꞈ neˉ hui jiˬ pfuhˇ a ve shu shehˍ laˇ ve maˇ heˆ le. Teˇ hpaˍ law k'o, hpu 10000 baꞈ ve aꞈ teˇ law a ve le, a hk'e taw taw taˇ dawˇ lawˬ le. A shu yawˇ ve hkui g'awˇ hk'oˆ awˬ huˉ yeˬ leh, a shu yawˇ ve naˍ hk'awˇ htaꞈ yehˇ leh shaˉ g'awꞈ mehˍ le. Oˇ hk'e te ve law k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le, hiˆ hiˆ naˇ naˇ maˇ k'e le. Yaꞈ hk'aˇ shu ve naˍ hk'awˇ aꞈ cuˇ a leh shaˉ g'awꞈ ve law k'o, shu shaˉ g'awꞈ tuˬ naˍ hk'awˇ cuˉ chi a laˇ k'o le, shaˉ g'awꞈ maˇ g'a law k'o, suh la ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui พรรคเพื่อไทย tuˉ k'o k'oˆ ve naˉ le, hpu 10000 baꞈ ve chaw พรรคเพื่อไทย k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ นายกรัฐมนตรี le, shehˆ chi g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ ve awˬ hk'aw lo a shu g'a tuˬ ve aꞈ g'a k'awꞈ law nyi a heꞈ ve naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sa taˇ hpawˇ tawˆ la ve tuˉ k'o le, พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo le นายกรัฐมนตรี shehˆ chi g'aˇ teˇ g'aˇ te tuˬ ve awˬ meh htiꞈ tawˆ la ve lehˬ le, ชัยเกษม le, ชัยเกษม htaꞈ awˬ meh htiꞈ tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yawˇ kaꞈ นายก te hpehꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ นายก te tuˬ naˉ le yawˇ kaꞈ awˬ meh keu taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ haˉ sa taˇ tawˆ la ve lehˬ le พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo awˬ meh htiꞈ taˆ ve lehˬ naˉ le, นายชัยเกษม ceˇ mehˍ le. นายกรัฐมนตรี piˇ htawˆ htaꞈ g'a mui tuˬ naˉ le, นายก 30 g'aˇ teˇ g'aˇ te tuˬ พรรคเพื่อไทย awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ meh le chi teˇ g'aˇ htaꞈ hteꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. ชัยเกษม htaꞈ naˉ le. Hk'e k'o, a shu g'aˇ te tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ le, 16 nyi 10 naˍ riˍ htaˇ le รัฐสภา awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh นายกรัฐมนตรี 30 g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ka mui a hpawˇ kaꞈ a lo hk'a caweh haw ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ ce a laˇ ve htaꞈ pa taw, หุ้น teˇ hpaˍ naˉ le, taˇ kaˍ hpawˇ หุ้น te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ce la ve hk'a caweh jaˇ ceˇ mehˍ le. หุ้น liꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a nyi ve yoˬ le. G'a g'a laˇ k'o g'a jaˇ le, yaꞈ hk'aˇ g'a ce laˇ k'o shu jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ zuhꞈ lawˇ e ve maˇ cawˬ lawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve k'oˆ ma ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o le, hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ awˬ geu maˇ nawꞈ ceˇ mehˍ le. Haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ awˬ geu maˇ nawꞈ ceˇ. Chaw bon chaw aˉ mawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ shawˉ pawˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ นายกรัฐมนตรี a shu teˇ g'aˇ g'a te tuˬ ve chaw chi teˇ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ meh hteꞈ taˆ la ve ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw hpehꞈ nga hpehꞈ g'a ngaw ngaw ve naˉ le, nyi g'a shehˆ g'a cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ naˍ maˇ hpehꞈ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล shaˍ taˇ piˇ laˇ ve htaꞈ lawˬ naˍ mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi le นายเศรษฐา kaꞈ k'oˆ ve naˉ, yawˇ aꞈ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ leh suhˉ jeˬ laˇ ve yawˇ kaꞈ nyi ma luˬ jaˇ k'oˆ ve naˉ, aˬ ma te le k'oˆ k'o teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ pfuhˇ a leh mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te laˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ le, hk'aˬ hk'e ve teˇ k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ ve hk'e le yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw chaw aˉ yaˇ hk'aˬ ma uiˍ k'oˆ kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve le. Aˉ yaˇ chaw taˆ la puiˉ k'o ce puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o aˉ yaˇ taˆ htaˇ law k'o le shu aꞈ taˇ fawˉ mehˍ k'oˆ ve le. Hk'e taw taw taˇ ha lehˬ k'oˆ ve le. Ha lehˬ poˬ ha lehˬ leuˉ law k'o g'a hawˍ e la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve naˉ le chaw yaˇ lehˬ le uiˍ la mvuh la ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le, ce ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le, nehˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ cawˬ g'a ve hk'a shuˍ le awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kaꞈ ce puiˉ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ le le kaꞈ le co co taiˍ taiˍ zuhꞈ ve maˇ cawˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui aˉ yaˇ g'a leh le chaw uiˍ chaw mvuh g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ leuˆ laˇ ve hk'a suhˍ naˉ le, mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te laˇ cawˇ ve le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˉ yaˇ hk'aˬ ma uiˍ k'oˆ kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehˬ ve htaꞈ te yaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ yaˇ kaꞈ g'a ce la ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ hkawˇ hpiˆ heh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te yaꞈ ve law k'o, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve tsuhˆ jaˇ ve sa taˇ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o dawˇ law jaˇ ve law le. Hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, teˇ meunˍ baꞈ g'a k'o chi ve oˇ ve vuiˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh dawˇ law jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ le caˉ lehˬ g'a tuˬ naˍ maˇ g'a-oˬ naˍ le. Chi teˇ hkui teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a sheˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ พรรคเพื่อไทย k'oˆ ve lehˬ le yawˇ hui k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o อุ๊งอิ๊ง kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve law le, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai a ve law le. Hk'e k'o k'awꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ shawˉ awˬ lawn k'o le laiˉ g'aˇ kaꞈ chiˇ ehˍ k'ai ve hehˉ le awˬ lawn k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo naˉ le yaꞈ nyi suhˉ jeˬ kuiˬ saˉ naˉ awˬ hk'aw lo ศาลรัฐธรรมนูญ suhˉ jeˬ cheˆ tawˆ la taˍ ve le นายก awˬ piˍ naˉ เศรษฐา le นายกรัฐมนตรี ve aˉ yaˇ htaꞈ yuˬ ce piˇ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ laiˉ hpawˇ kaꞈ hpehˇ tawˆ k'ai-oˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te leh awˬ โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi naˉ le, ca g'a puiˉ ve law k'o kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ k'oˆ a ve hk'e le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ g'a-oˬ hehˉ ceˇ awˬ lawn k'o, kanˉ te paˍ kaꞈ pa ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, g'a kaꞈ le a ciˉ na-e tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a kaꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ le, maˇ g'a kaꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, พรรคเพื่อไทย k'oˆ ve awˬ peuˬ laˇ htaˇ นายก awˬ piˍ te laˬ taˍ ve le โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chaw, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ dawˇ law jaˇ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh le tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'oˆ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ maˇ g'a sheˍ law k'o k'oˆ maˇ g'a heˆ naˉ le. Teˇ yanˇ le le kaꞈ, chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ na loꞈ la taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o taˇ g'awˬ daꞈ le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ ceˇ yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ Laˇ huˍ yaˇ โทรศัพท์ te laˬ ve, ngaˬ kaˇ kaꞈ g'aꞈ chehˇ ve k'oˆ ma yaˇ g'awˬ hk'awꞈ e leh le g'awˬ k'awꞈ la chehˇ leh, hk'e te leh k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ ma-oˬ, 10,000 baꞈ ve maˇ g'a-oˬ ceˇ, teˇ hpaˍ k'o g'a ve teˇ hpaˍ k'o maˇ g'a-oˬ k'oˆ leh le g'aˇ hteꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ ve chaw k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh, g'awˬ daꞈ ve g'aˇ paˍ ca maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le awˬ leh meuˇ ngaˬ geh awˬ k'awꞈ te laˬ ve ceˇ. Eˬ le ngaˬ k'oˆ piˇ ve, g'a maˇ g'a ve ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi นายก kaꞈ ci-oˬ ceˇ k'oˆ piˇ a leh le, yoˬ leh k'oˆ leh le, lawˬ naꞈ k'oˆ piˇ ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o taˇ g'awˬ daꞈ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ k'oˆ chiˆ maˇ g'a naˉ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve awˬ แอปทางรัฐ kaꞈ g'awˬ download leh g'awˬ ติดตั้ง leh le, โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve kaꞈ g'awˬ ลงทะเบียน leh le, นามบัตร shehˆ teˇ hk'aˇ nawˉ-e lawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ nawˉ-e ve shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ maˇ mehˆ heꞈ law ceˇ, cawˬ heꞈ law ceˇ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ law naꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le chi hk'e ceh k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ le. Awˬ leuˉ law k'o, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui dawˇ nyi k'ai mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. A yaˇ, sa taˇ teˇ law k'awꞈ k'ai yoˬ le. Chi ve awˬ lawn ponˬ leh naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, zuhꞈ maˆ zuhꞈ mawˬ ve hk'e yoˬ ceˇ mehˍ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve g'a tuˬ ve dawˇ law-a ve kaꞈ maˇ g'a-o law k'oˆ leh le, mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo paw kaˍ ma meh kaˍ ma maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, คณะรัฐมนตรี awˬ suhˉ teˇ chuˆ k'awꞈ taˍ leh kanˉ te k'ai paˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ faꞈ laˇ ve ceˇ le. Awˬ bon te leh k'awꞈ caˉ te k'ai laˇ tehꞈ k'oˆ leh naˉ le. Heˍ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ chaw kaꞈ a lo dawˇ law jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve le, รัฐมนตรี hk'a peu-eˬ kaꞈ ce ve naˉ teˇ geh ce ve mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn sa taˇ tuˉ k'o jehˇ yoˬ le. Teˇ pawˆ te law k'awꞈ k'ai shaˍ naˉ, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ maˬ le, yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ moˍ te leh, aˉ htaw taˆ tuˬ a leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ htaˇ law k'o le, แก๊งซามูไร te leh awˬ moˍ lonˉ te leh g'aꞈ dawˆ daꞈ ve k'oˆ maˬ. Hk'e k'o, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ le shu buiˇ chehˇ ve chaw aꞈ kaꞈ le maˇ shiˍ daꞈ daꞈ ve kaꞈ aˉ htaw chaw ve ceˇ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ตำรวจภูธร ภาค 5 hpawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ le แก๊ง chi teˇ hpaˍ naˉ, 20 moˍ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ maˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o, awˬ moˍ shuˍ leh dawˆ daꞈ ve naˉ mawˬ htawꞈ g'a leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ law k'o, ceˇ maˬ leh ลำพูน hpawˇ ve le, hk'a peu-eˬ le 20 moˍ cawˬ ve law ceˇ. Maˇ awˬ ve yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ hpaˍ maˇ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maꞈ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ law k'o, taˇ tawˆ-e tcuh ceˇ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui yaˇ nehˬ le แก๊งวัยรุ่น k'oˆ ve naˉ, awˬ moˍ shawˍ leh awˬ shuˍ shaꞈ toˇ ve, chaw aꞈ g'aꞈ dawˆ toˇ ve chi teˇ hpaˍ ตำรวจ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpeh chehˇ ve le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ a shaꞈ 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ hpaˍ le แก๊ง chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo pawˇ leh, shuˍ shaꞈ tuˬ teˇ hpaˍ te ve law k'o, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ leh, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. Mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ law k'o, mawˬ htawꞈ g'aꞈ toˇ a leh awˬ moˍ shuˍ a leh le, g'aꞈ dawˆ daꞈ ve maˇ heˆ kaꞈ shu aꞈ ca dawˆ toˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ te ve law ceˇ mehˍ le. 20 moˍ cawˬ ve law ceˇ, caˇ laˇ kaꞈ g'oˆ g'a poˬ law le. ตำรวจภูธร ภาค 5 hpawˇ kaꞈ, hk'e k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nyu teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ ve kaꞈ jehˇ a heꞈ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu shi kaꞈ ca haˍ ve htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ maꞈ lonˉ kuiˉ ve htaꞈ pa taw le, g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ เศรษฐกิจ kaꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Hk'e k'o, hpu ca htaˇ k'o ca haˍ jaˇ, yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha ve k'oˆ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, yehˇ kaꞈ maˇ pfuhˍ puiˉ le. Chi teˇ hkui ve hpu chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ lawn k'o kaꞈ sha leuˉ leh kaꞈ hpu kaꞈ k'awꞈ ce jaˇ ceˇ, hpu awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ k'oˆ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw te leh Kaoˍliˇ hpawˇ kanˉ ga caˇ chehˇ ve kaꞈ hpu pawˇ daꞈ leh, teˇ sehˉ baꞈ shaw g'a leh feu piˇ a ve chaw, maˇ hpu 14 laˬ g'aˇ, 14 laˬ hpaˆ hk'e g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, maˇ hpu awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve naˉ le, maˇ hpu kaꞈ yawˇ jaˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui suhˍ caˆ suhˍ laꞈ piˍ ba e pfuhˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Shi hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le, teˇ baꞈ ve aꞈ awˇ meunˍ hpaˆ gaˬ ve mehˍ. Hk'e k'o, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ dawˆ la ve yoˬ le. Laiˉ pawˆ kaꞈ chaw hk'awˇ dawˆ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le ca guiˇ toˇ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Te te k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˇ kaˍ hpawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ yehˇ tuˬ ve te hawˇ chehˇ ve โรงงาน บริษัท laiˉ kaꞈ kaꞈ g'a hoˆ baˬ ve ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ mawˇ loꞈ la maˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ mawˇ chaw awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ pawˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ caˇ tuˬ le, laiˉ ceuˬ kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve mawˇ teˇ loꞈ la ve ceˇ le. Awˬ hpfuhˇ pawˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hehˆ paˍ mawˇ teˇ vuiˬ caˇ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ lawn k'o, awˬ puiˇ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw pawˇ pawˇ lehˬ te k'o e le, taˇ kaˍ te paˍ mawˇ hawˇ caˇ paˍ kaꞈ chehˇ maˇ g'a naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ k'awꞈ loꞈ la leh kanˉ k'awꞈ te ve law k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga nyi haꞈ shaˉ laˇ k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, hehˆ paˍ mawˇ loꞈ la maˇ jaˇ law k'o, Htaiˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve le, mawˇ te tawˆ kuiˬ บริษัท laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hoˆ baˬ e ve ceˇ. Hk'e k'o, บริษัท k'awꞈ hoˆ baˬ laˇ k'o, chaw kaꞈ kanˉ k'awꞈ ce ve le. Kanˉ maˇ cawˬ k'o le, hpu maˇ g'a k'o e maˇ g'a caˇ le. Hk'e k'o, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui kanˉ cawˬ leh kanˉ g'a te chehˇ ve law k'o, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh te le. Ngaˬ hui kanˉ te puiˉ ve law k'o le, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, paw liꞈ meh liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi mawˬ tuˬ yoˬ le. Chaw yaˇ chaw neˉ hui hk'aˬ hk'e te k'o, oˇ hk'e g'a ve ceˇ le. Daꞈ ve htaꞈ te ve law k'o, daꞈ ve g'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma a loˬ, naˍ baꞈ teˇ chi hk'e ve hpawˇ g'a ve lehˬ le, ha lehˬ tuˬ lehˬ maˇ heˆ naˉ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ maˇ jaˇ ve le, hk'a peu-eˬ 77 จังหวัด awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve naˍ baꞈ teˇ le, haˍ jaˇ ve chaw kaꞈ chehˇ maˇ jaˇ leh, lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ maˇ jaˇ ve chaw, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ naˍ baꞈ teˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo law ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ yaˇ chehˇ maˇ jaˇ ve le. Hk'e te leh, lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ law ceˇ mehˍ. A loˬ le, เชียงใหม่ ceˇ mehˍ le, lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ law k'o le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, naˍ baꞈ nyiˇ tuˉ k'o maˇ k'oˆ law le, naˍ baꞈ teˇ le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ maˇ mawˬ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ maˇ mawˬ ve le hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ maˇ mawˬ ve lehˬ le, ลำปาง leh le จังหวัดน่าน 12 จังหวัด awˬ hk'aw lo lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma le. ลำปาง leh จังหวัดน่าน awˬ hk'aw lo le lawˬ caˇ paˍ maˇ mawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ เชียงใหม่ chi lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม leh ความมั่นคงของมนุษย์ hpawˇ naˉ le yawˇ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve, ponˬ laˬ taˍ ve 16 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ lawˬ leh lawˬ caˇ paˍ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ lawˬ lehˬ lawˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve yoˬ ceˇ. Le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ lehˬ lawˬ caˇ ve chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw teˇ maˇ heˆ law ceˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ loꞈ la leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo taˍ naˉ leh le lawˬ lehˬ lawˬ caˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ca te caˇ la ve naˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw chaw haꞈ k'aˉ puiˉ ve le taˇ piˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw le chaw maˇ jaˇ kuiˬ tcuh saiˍ awˬ hk'aw lo saˍ leuˉ leh kaꞈ kuˉ hteˆ hpawˇ awˬ lawn k'o, lawˬ lehˬ lawˬ caˇ paˍ le teˇ nyi mui a leh lawˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ hinˉ awˬ meunˍ kaꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ma, kanˉ te ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ g'a maˇ ve le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ te leh awˬ le awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kuˉ hteˆ hpawˇ ceˇ mehˍ le ชลบุรี ภูเก็ต leh ลพบุรี awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceˇ le maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lawˬ lehˬ lawˬ caˇ chehˇ ve chi awˬ le hkawˇ hpiˆ cawˬ ve yoˬ le. Taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve law k'o meuˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ lawˬ lehˬ lawˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ taˇ piˇ ceˇ, nawˬ hui hpu taˇ keu piˇ ceˇ le. Nawˬ hui maˇ taˇ piˇ a k'o, yawˇ hui kaꞈ lawˬ caˇ kaꞈ maˇ g'a k'o naˉ le maˇ lawˬ caˇ la oˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le taˇ taˇ piˇ ceˇ, nawˬ hui leh taˇ piˇ ve law k'o, lawˬ lehˬ lawˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ chi nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ moˍ k'oˆ ve le, chi beuꞈ teˇ co-e mehˍ awˬ e teˇ hpaˍ le, social k'oˆ ve naˉ le awˬ yiꞈ caˆ jaˇ law ceˇ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le Facebook liꞈ guiˇ YouTube TikTok liꞈ ve awˬ yiꞈ caˆ jaˇ law ceˇ awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ le. Hk'e te leh ngaˬ hui yaˇ miˇ ma yehˬ shehˍ ma awˬ e hpehꞈ ve chi le teˇ nyi ve aꞈ, social hpawˇ online hpawˇ liꞈ guiˇ ve naˉ le ngaˇ hkawꞈ ชั่วโมง hk'e yehˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o maˇ jaˇ awˬ ve naˍ baꞈ teˇ le ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma yaˇ miˇ ma awˬ e teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ maˇ jaˇ ve chaw Facebook law ceˇ, peuˬ aˉ law k'o YouTube le naˍ baꞈ shehˆ law k'o TikTok law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ yiꞈ caˆ ve law ceˇ le. โทรศัพท์ awˬ hk'aw lo Facebook maˇ nyi a k'o-e chehˇ maˇ g'a le, TikTok maˇ nyi a k'o-e chehˇ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ law k'o Facebook TikTok teˇ g'awˬ te k'ai k'o le ca hkawˇ dawˬ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ law k'o yehˬ k'a hk'aw kaꞈ pa haˉ cawˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi teꞈ mehˍ le. Teˇ poˬ teˇ leuˉ ve law k'o le luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh g'a mawˬ ve le. Yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ le โทรศัพท์มือถือ htaꞈ le social media hpawˇ awˬ yiꞈ caˆ ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o โทรศัพท์มือถือ liꞈ guiˇ ve chi kaꞈ le awˬ bon cawˬ ve hpawˇ liꞈ guiˇ ve law k'o le hpu ca g'a ve mehˍ. Chi beuꞈ Facebook kaꞈ le video te keu le clip reel teˇ hpaˍ te keu awˬ ha te keu kaꞈ hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve mehˍ le. Facebook hpawˇ kaꞈ le nawˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hiˆ gaˇ ve law k'o le YouTube hpawˇ shu awˬ lawn maˍ ve cawˬ le ca nyi ca hiˆ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chi teˇ hkui Facebook hk'aw clip reel teˇ hpaˍ te leh teˇ hpaˍ law k'o hpu kaꞈ g'a caˇ chehˇ awˬ le teˇ hpaˍ law k'o awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le Laˇ hu chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi ceˇ, shu te kuiˬ nyi ceˇ le. Shu caˇ kuiˬ nyi ve law k'o paˇ g'uiˬ shuˉ-ehˍ g'a meuꞈ jehˇ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu te kuiˬ nyi ve law k'o shu caˇ ve hk'e le neˉ hui kaꞈ g'a caˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a mehˍ le. Chaw mawˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ hkawˇ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na yehˇ g'a ve le awˬ yanˇ hk'aˬ maw mawˬ k'oˆ kaꞈ naˉ le yehˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu shi kaꞈ caˇ haꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e te leh g'a caˇ g'a dawˬ leh jeˬ g'a shehˍ tuˬ naˉ le. Chi beuꞈ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo jeˬ cha maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ. Te te k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le yehˬ kaꞈ vuiˬ chehˇ maˇ g'a-o ceˇ k'oˆ ma le vuiˬ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve naˉ. le pa haˉ cawˬ chehˇ ve mehˍ le. Jeˬ shehˍ maˇ g'a leh jeˬ cha ve le yaꞈ daꞈ chehˇ ve kaꞈ pa haˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hpu ca g'a htaˇ law k'o le hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ le teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, ha pa hpfuhˇ tawˆ htaˇ law k'o le a lo sha hti lonˉ hk'e le te caˇ ve ceˇ. Teˇ haˉ le le kaꞈ หมูกระทะ le, หมูกระทะ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ha pa peuˬ la hpawˇ gaˬ la k'o lehˬ, ci miˉ hteˆ leh ngaˇ shaˍ bawˉ caˇ ve ceˇ le. Cawˬ a htaˇ law k'o sha hti lonˉ hk'e te caˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ a laˇ htaˇ k'o le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hk'e le g'a te caˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpu ca ve chaw le hk'aˬ htaˆ kaꞈ ca g'a ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca g'a htaˇ law k'o kaꞈ yehˇ kaꞈ yehˇ leh le, maˇ ca g'a htaˇ maˇ heˆ kaꞈ naˍ la gawˬ la htaˇ yehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ teh a leh yehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ehˉ htaˇ raˆ suhˆ baˬ cawˇ leh ceˇ, taˇ suhˆ baˬ heˆ mehˍ le. K'ehˉ tehꞈ a heꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, bon daꞈ k'o le, พรรคเพื่อไทย รัฐบาล hk'a dehꞈ k'awꞈ te caꞈ tanˇ g'a leh le, นายก k'awꞈ leuˆ g'a ve law k'o, maˇ heˆ kaꞈ le, นายก awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ g'a leh โครงการ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ caˉ te k'ai laˇ k'o, g'a naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o, taˇ suhˆ baˬ heꞈ le, law a nyi sheˍ le, 16 nyi hiˉ ha pa htaˇ law k'o le, นายกรัฐมนตรี awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ a laˇ k'o le, a shu teˇ g'aˇ g'a te naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. Chi teˇ hkui le leuˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, โครงการ นายก awˬ piˍ te aˉ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e ve chi teˇ hpaˍ le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve โครงการปุ๋ยคนละครึ่ง le, peuˬ laˇ htaˇ รัฐบาล taˍ taˍ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le k'oˆ leh na laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Chi teˇ hkui sa taˇ maˇ k'awꞈ tawˆ la mawˬ gawˬ e yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ k'awꞈ caꞈ taˇ g'a laˇ htaˇ, law na mehˍ le hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ naˍ le. Teˇ yanˇ yanˇ law k'o, k'awꞈ caˉ leh te tuˬ naˍ, maˇ heˆ leh awˬ maˇ te-o naˍ le k'oˆ maˇ g'a heˆ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le นายก awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a laˇ htaˇ leh le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. A lo huiˍ jaˇ lawˬ tawˇ yaw ve chi kaꞈ teˇ naˍ riˍ gaˬ mehˍ le ngaˬ tawˇ yaw ve. OK le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ meh poˬ htoˇ YouTube hpawˇ kaꞈ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la mawˬ le. Hk'e te leh Facebook fan page hpawˇ kaꞈ teˇ hiˉ hiˉ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, suhˉ viˆ mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ ehˉ kaꞈ tuˉ awˬ ha piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve sa taˇ law na ve ceˇ le. Le le, นายกรัฐมนตรี chi teˇ hkui ve awˬ 30 g'aˇ mehˍ le. Awˬ piˍ teˇ g'aˇ chi le awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ g'a ve law k'o le, 31 g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ e ve naˉ. Laiˉ g'a k'oˆ ve le, g'a hpfuhˇ taˆ laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ g'a-oˬ hehˉ ceˇ, k'oˆ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Teˇ yanˇ le le kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le นายก awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a laˇ htaˇ leh, law na ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ laiˉ hpawˇ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ meh caˇ hpawˇ le. Laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ, kaˇ daꞈ a ceˇ le. A ma te g'awˬ daꞈ ve le saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ k'ai ve naˉ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, chaw yaˇ kaꞈ na g'a ve maˇ shu daꞈ ve naˉ, hk'e te leh dawˇ hk'aˇ maˇ shu daꞈ k'o, k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ ve awˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ taˇ yaꞈ daꞈ mehˍ le. Dawˇ hk'aˇ maˇ shu daꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ yaꞈ daꞈ mehˍ. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ nyi nyi shaˍ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve cawˬ-e maˇ heˆ. Chaˇ daꞈ kaꞈ le laꞈ sheh awˬ viˉ ma na tehˉ star kaꞈ le TCL Laˇ huˍ law ceˇ le. AS caˬ heh ha ra naˇ sawˉ kaꞈ le nawˇ hpaˇ do kaꞈ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ ngaˬ pi kaꞈ naˉ Win Love kaꞈ le caˬ daꞈ shehˆ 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 mvuhˇ yeˬ laˬ leh ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ kuiˬ law k'o iˉ kaˆ htuꞈ leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve. Taꞈ chi le hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ ve le mehˍ shehˆ hpawˇ naˉ นายก awˬ lawn hk'aˬ hk'e le ceˇ, นายก ce-oˬ mehˍ le, นายก ce-oˬ le. เศรษฐา นายก ve aˉ yaˇ ce-oˬ mehˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Caˬ sawˉ niˆ le, a liˉ cha k'oˆ leh, kaˇ daꞈ a ceˇ ประพันธ์ kaꞈ le, le caˆ kawˇ Star kaꞈ naˉ le, Polly kaꞈ, DH kaꞈ le, hk'e k'o, a yinˉ kaꞈ le, Sa Sa kaꞈ, yaˇ hk'aˆ รัตนฝาแดง k'oˆ leh, hpu teˇ muiˬ baꞈ ve le, g'a sheˍ laˇ ceˇ, maˇ suhˍ sheˍ mehˍ law na mehˍ le, le, maˇ suhˍ sheˍ mehˍ law na heˆ mehˍ le, chehˇ sha laˇ ceˇ, chehˇ sha mehˍ le, awˬ viˉ ma na vaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, CCT kaꞈ le, chaˇ hkaˇ kaꞈ le, na faˆ kaꞈ, nawˉ niˆ kaꞈ le, hpaw naˉ hpa kaꞈ naˉ le, le laiˉ g'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ le, hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, le yaꞈ puiˉ haˉ cawꞈ naˍ le, uˉ k'oˍ naˍ le, ka mui hpawˇ ve awˬ lawn na jaˇ e leh uˉ k'oˍ naˍ ve law k'o kaꞈ, hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o, ka mui hpawˇ ve awˬ lawn na jaˇ e ve htaꞈ pa taw dawˇ maˇ jaˇ e leh le, zuhꞈ muiˉ ma k'a uˉ k'oˍ naˍ migraine taˆ ve law k'o le, naˆ tsuhˇ hawˉ tuˬ ve ยาดมสมุนไพร cawˬ mehˍ. Leh le chi teˇ ceuˬ kanˉ te huiˍ leh cawꞈ naˍ leh awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o, hpehˇ yawˇ bawˆ sehˉ tuˬ ve le, น้ำมันสมุนไพรกระดูกไก่ดำ cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ leh shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ leh le daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh lo gaˬ la piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le